Kita akan ke Pelangon. Apa itu Pelangon? Ini sebuah tempat yang banyak binatang keraknya. Dan konon kera-kera ini adalah kera-kera yang dilihatnya oleh mata batin adalah manusia. Ilahi anta maksudi wa ridhaka madlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Assalamualaikum, sekarang saya sudah berada di Pelangon, Cirebon, dan saya akan membahas mengenai monyet-monyet yang ada di belakang. Sekarang kita udah nyampe di Bukit Pelangon, dan di sini konon kera-keranya kalau lihat dari sudut pandang paranormal, mereka bukan kera merupakan tapi manusia. Nanti kita lihat dalamnya seperti apa. Yuk. 3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya ada di Bukit Pelangon. Konon kisahnya kera-kera di sini merupakan jelmaan dari manusia. Nanti kita akan lihat dari sudut pandang penerangan Anggra seperti apa. Kita naik ke atas. Masih panjang perjalanan. Ada 221 tangga dan kita baru nyampe 7. Bismillah ya teh. Ayo. Alhamdulillah, akhirnya saya masih diberi kesempatan untuk bisa menziarahi tempat ini bersama kru dari Trans 7 dan Neng Anggra sebagai ahli supranatural. Semoga perjalanan kita kali ini bisa menambah keimanan kita sehingga kita bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik pemirsa, kita sekarang lebih mengeksplor lagi ke atas. Kita akan lihat makam dan tempat lain. Di Bukit Pelangon ini terdapat 2 buah makam yang sangat terawat, yaitu makam dari Pangeran Kejaksan dan Pangeran Panjunan. Ya tapi bisa dibilang ini kalau saya ngerasanya ini hawanya positif, karena kalau hawa negatif pasti berasa akan lebih panas atau seperti apa. Tapi kalau ini hanya merinding dan tenang sih sebenarnya. Dari saya sendiri ngerasanya tenang. Kalau menurut negara kira-kira seperti apa? Dan di sini itu dengan ada peliharaannya kera-kera itu, dan kera-kera itu diajarkan ilmu kedikdayaan dan kekebalan tubuh. Makanya sampai saat ini monyet-monyet tersebut sakti ya, kuat, dan jarang sekali kena gigitan. Intinya kebal. Alhamdulillah sekali, dengan adanya acara ini saya akhirnya bisa berziarah di makam Pangeran Panjunan dan Pangeran Kejaksan. Secara geografis, situs Pelangon terletak di Desa Babakan, Kecamatan Sumber, Cirebon, Jawa Barat. Menempati lahan sekitar 48 hektar, wisata alam Pelangon hanya berjarak 16 km dari pusat kota Cirebon atau dapat ditempuh hanya dengan waktu 45 menit saja. Menurut juru kunci yang menjaga situs wisata alam tersebut, nama Pelangon berasal dari bahasa Tegal, yaitu Kelangenan,
yang berarti tempat atau bukit untuk menenangkan diri. Nama ini diberikan oleh Pangeran Panjunan atau Syekh Syarif Abdurrahman dan Pangeran Kejaksan, dua anak dari Raja Sulaiman bin Hud al-Baghdad, seorang raja dari kerajaan Baghdad, Irak. Dulunya, tempat ini dipercaya sebagai tempat pesugihan. Jadi buat siapa-siapa yang ingin kaya bisa datang ke sini lalu melakukan pesugihan. Tapi di akhir hayatnya dia akan berubah menjadi kera dan tinggal di tempat ini. Tapi hal ini ditepis oleh juru kunci, bahwasannya sekarang sudah tidak ada lagi hal-hal semacam itu dan tidak diperbolehkan lagi, dan semua di sini sudah positif. Hal ini sama persis seperti yang diutarakan oleh Neng Anggra, ahli supernatural yang dibawa oleh Trans 7. Beliau mengatakan di sini semua sudah positif, walaupun tetap ada yang negatifnya, tapi sudah tidak ada lagi seperti hal-hal yang dulu lagi. Mereka suka turun ke sini nggak sih? Kalau mereka turunnya kira-kira ketika apa gitu? Atau lagi ada acara apa di sini mereka turun? Biasanya kalau pas lagi ada kumpulan seperti musyawarah dan seperti kawan juga mereka juga ikut mendengar, karena ini juga salah satunya tempat musyawarah. Dan tetap digunakan sebagai tempat yang positif ke depannya. Tidak elok sepertinya kalau kita mendatangi Bukit Pelangon tapi tidak berziarah ke makam Pangeran Kejaksan dan Pangeran Panjunan. Sekarang saya mau wudhu dulu, habis itu kita berziarah, dan kebetulan sudah ada juru kunci yang siap untuk memimpin tawasul kita kepada Pangeran Kejaksan dan Pangeran Panjunan. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Wa ila jami' qawlil anbiya'i wal mursalin wal anbiya'i wassalatu mujahidina fi sabilillah. Juru kunci makam ini juga mengungkapkan, kedua pangeran tersebut pada awalnya hanya membutuhkan tempat untuk menenangkan diri ketika menyiarkan Islam yang dianutnya. Kedua pangeran kemudian melakukan pendakian ke Bukit Pelangon yang sebelumnya bernama Gunung Rabo. Makam kedua pangeran ini dapat dikunjungi di bagian puncak Bukit Pelangon. Susunan bata merah menjadi landasan yang dipakai untuk menopang struktur bangunan. Selain itu, pada bagian temboknya juga dihiasi dengan keramik perpaduan Arab dan Eropa. Dalam makam yang berukuran 3,15 x 3,25 meter ini terdapat dua pintu yang ditunjukkan untuk Pangeran Panjunan dan Pangeran Kejaksan. Pengunjung bisa memasuki jika mendapat izin dari juru kunci. Dan alhamdulillah saya bisa masuk ke sini dan bertawasul, dan saya bisa masuk ke dalamnya lagi tepat di depan makam Pangeran Panjunan dan Pangeran Kejaksan. Subhanallahil azim, subhanallah.
bihamdihi subhanallah Iladim subhanallah wa bihamdihi subhanallah Iladim Semoga subhanallah wa apa yang kita bihamdihi doakan terhadap subhanallah beliau Iladim dan apa yang kita doakan terhadap diri kita bisa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Iladim subhanallah wa bihamdihi subhanallah Allahumma sholli ala bika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma sholli ala bika sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam Sebenarnya hal yang paling menarik ketika kita berkunjung dan mengunjungi makam ini adalah ketika kita berziarah, kita akan didatangi oleh banyak sekali kawanan monyet yang berkeliaran bebas di area wisata ini. Tapi dari pertama saya datang, monyet ini tidak hadir. Sampai pada akhirnya kita berziarah dan selepas ziarah, monyet-monyet itu turun dari gunung dan menyapa kita. Tapi lihat deh, habis ini ada kayak semacam angin besar yang datang ke arah kita setelah Neng Anggra mencoba untuk berkomunikasi dengan penghuni yang ada di sini. Mudah-mudahan semuanya aman-aman aja dan tidak ada suatu hal yang tidak mengenakan, karena di sini kita niatnya berziarah, silaturahmi dan mengenal sejarah apa yang sebenarnya terjadi dan apa yang sebenarnya menjadi mitos dan yang tidak boleh dilakukan di tempat-tempat yang kita kunjungi. Menurut berita yang berkembang, konon awalnya hanya ada sepasang monyet yang dibawa oleh Pangeran Panjunan dari kunjungan ke Aceh. Namun karena lokasi yang tepat dan cocok secara geografis, kawanan monyet ini berkembang biak dan menjadi penghuni Bukit Pelangon. Dan buat teman-teman yang kesini dan ingin memanggil monyet untuk hadir di atas bukit ini, ada cara tersendiri cara memanggil kawanan monyet sehingga monyet ini turun, yakni dengan memukul salah satu pohon tua yang terdapat lubang di bagian tengahnya. Sontak kawanan monyet akan turun dengan sendirinya. Tapi ketika kita melakukan itu, monyet tidak hadir. Tapi ketika kita habis ziarah, monyet itu datang dengan sendirinya. Angin mulai kencang dan suara narasumbernya sudah mulai terdengar. Ini walau alam ya, mungkin disebabkan karena Neng Anggra mencoba untuk berkomunikasi dengan makhluk yang ada di sini. Tapi intinya adalah dari percakapan ini, siapa-siapa yang mau berziarah ke sini dimohonkan untuk meminta hanya kepada Allah, bukan kepada makhluk-makhluk yang ada di sini atau kepada kuburan. Dan ingat bahwa ketika kita berziarah, mintanya kepada Allah. Kepada Allah, dan insya Allah selalu syafaat dan barokah dan karomahnya para wali dijabah semua doanya. Masih kalau begitu kita menuju ke lokasi selanjutnya. Dan saya dikasih oleh-oleh ternyata melalui Neng Anggra. Alhamdulillah tadi habis ziarah ke makam Pangeran Panjunan dan Pangeran Kejaksan bersama Neng Anggra. Dia salah satu orang yang pintar, yang bisa gitu, ngerti. Nah, dia mengambil ini di makam belakang dan dia dititipi bahwasannya titip batu ini buat cucu saya katanya. Baju putih yaitu saya. Alhamdulillah, terima kasih sudah menyaksikan video saya. Semoga dapat diambil hikmahnya, dan apabila tidak bermanfaat, silakan dibuang yang tidak bermanfaatnya dan diambil yang bermanfaatnya. Saya semata-mata membuat video ini agar saya bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah. Dan mengenai pembicaraan teman-teman nanti, silahkan tulis di komentar.
mengenai apapun insya Allah saya akan jawab. Dan ingatlah sebuah untayan mutiara dari pangersa Abah Anom. Jangan membenci ulama yang sejaman. Jangan menyalahkan pengajaran orang lain. Jangan memeriksa murid orang lain. Jangan berubah sikap walaupun disakiti orang. Dan harus menyayangi orang yang membencimu. Billahi anta maksudi wa ridhaka wa mahabbataka wa ma'rifataka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.